Glenys James, byw yn Tyddewi, yn weithrol o Abreithi a mynd i ysgol yn Crysgoch. A wedyn mynd i ysgol ramadeg ar y pryd yn Ysgol Dewi Sant. Dwi'n mwynhau byw yn Tyddewi a wedi mwynhau dechrau rei o'r pethau mlaen fel Eisteddfod. Un gyntaf gyd, nes mae Eisteddfod cynta yn yr Ysgol Dewi Sant, blynydde nôl. Ond rei o'r pethau dwi wedi gwneud gyda'r Cymraeg wedi dechrau Eisteddfod dros 50 yn Tyddewi. Dwi wedi mwynhau wneud ond fel popeth arall, os oes tîm da, da chi mynd i fod yn oreit. Rei o'r bobl yn gweithio gyda fi, parchedig a wraig, a wedyn ma'n i nawr mor fysi, ma'n i'n hala bod i bob blwyddyn i paratoi rhaglen. Ond mae hynny lot o waith, ond wedyn llunau fe nesyn ni gwyl jam sticlas, nesyn ni fe fan hyn yn Parc Cenedlaethol a gysyn ni diwrnod da iawn. A we pawb wedi mwynhau hynny a wedi gofyn pryd ma'n i'n neud rhywbeth fel a to. A mae hynny gyd cael ei wneud yn y Cymraeg. Ond mae dysgwyr Cymraeg gyda ni fyd. A bobl sydd ddim yn dysgwyr, reina sydd yn siarad gyda ni yn Saesneg, maen nhw'n mwynhau i weld beth maen ni wedi bod yn wneud. Achos gyda'r Eisteddfod, mae pawb yn medru wneud stori neu falle canu, adrodd yn ei iaith, ond maen nhw'n mwynhau i weld beth mae'r Cymraeg yn wneud. Rwy'n peth pan gysyn ni gwyl jams fan hyn, we pawb wedi mwynhau a neswn ni fe yn Cymraeg a Saesneg, a wedi'r bobl yn dysgu Saesneg wedi mwynhau hunain a teimlo bod nhw gyda ni. Dwi wedi mwynhau wneud hynny holl y mywyd. Gyda Ysgol Dewi Sant, dwi'n llywodraethwr wedi bod 30 blwyddyn, a dwi wedi mwynhau mae dysgu plant wedi altro lot yn yr holl blynydde hynny, ond mae'n amser caled ar y funud, ond dwi'n dala na a cadw plant cael ei dysgu yn yr ardal hwn, gwmynd y gallan ni, a mewn lle braf i blant cael ei magu. A of course, gyda'r plant bod rhai bobl eisiau aros yn yr ardal, a mae twrsied, mae rai ni cael twrsied i ddangos fath ardal sydd gyda ni. A pan dechreuais i gyda twrsied Tyddewi, fi a David Lloyd dechreuodd nhw amser maith yn ôl, a dwi'n falch iawn i weld bod e byth yn mynd. Dwi ar cyngor Tyddewi, dinas Tyddewi, wedi bod yn mair 5 gwaith. Lot o waith, bob tro rhywbeth yn waniaeth bob tro, ond dwi wedi mwynhau a lot o ffrindiau ar y cyngor. Ond edrych nôl i beth o'n i'n wneud, dwi wedi eriod gweithio lot gyda plant fel y brownies a wedyn rhedeg y guides mae'n Tyddewi, a gwaith da mae bobl yn wneud fan a nawr. A ar y funud mae plant bobl ifanc gyda ni yn cwrdd bob dydd Ioe, a maen nhw'n mwynhau, a dwi'n falch i weld bod lle dyn nhw fynd yn Tyddewi i mwynhau hunain. A wrth gwrs maen ni fan hyn gyda Parc Cenedlaethol fan hyn, dechreuais i pan mae hwn yn cael ei edrych ar, fi a 2 arall yn edrych arno, Phil Roach a Rod Williams, a dwi'n falch i weld bod e wedi twddi hyn yn lle canolog i ni, bobl yn dod fan hyn i ofyn ble i fynd, a of course mae'r galeri gyda ni gyda Sutherland wedi twddi, a dwi'n falch iawn bod e'n gweithio fel mae e. Amser maith yn ôl, dechreuais i siarad i Eisteddfod Genedlaethol, a pawb yn gweud, gewch chi byth y Glenys, gewch chi byth. Ond cadw fynd, a fe gysyn y Eisteddfod Genedlaethol yn Tyddewi, a beth dath mas o hwnnw lot we dysgwyr Cymraeg. A dar hynny mae dysgwyr Cymraeg wedi bod yn cael ei cynnal yn Tyddewi reit trwy. Maen nhw'n cwrdd fan hyn, a mae lot o amser da wedi dod o hynny. O hynny, fe gys mi y Gwen, a Glenys yw'n enw trwy'r Wisgwen. A'r person ar enw hynny cyn fi, ar ei farw,
yn athrawes Cymraeg i'n ysgol Dewi Sant, Mari Evans. O'n i'n falch iawn. A person fe rosodd y wisgwennu fi we y diweddar James Nicholas. Mae'n od fel mae bywyd mae'n rown fel pel yn dweud. Ond dod ath yr Eisteddfod fan hyn i Tyddewi, lot o waith, ond byddai'n llwyddiannus iawn. Gos oedd ei ddala ar lle awyr Tyddewi, ddim y mell, a wedi lot o waith. A lot o bobl wedi dod yma. Dwi'n falch iawn fe nysyn i fe. Jen Jones ydw i, fi yw rheolfa i gofio y parc yn Tyddewi. Parc, canolfan Parc Cenedlaethol Sir Benfro. Dwi wedi nabod Glenys ys mam wedi bod fan hyn mewn swydd a dwi'n falch iawn o bob cyfraniad mae wedi wneud. Mae'n wedi cefnogi ni fan hyn yn y ganolfan, mae'n cefnogi y gweithgareddau yn y ddinas ei hunan a mae'n weithgar yn bob peth mae'n wneud. Mae'n bleser gweld hi'n dod trwy drws bob amser a dwi'n gwybod os hi'n dod trwy drws mae Glenys ar waith a mae rhywbeth ar y gweill. Mae wedi bod yn bleser fawr i fi i cael cynnal y pethau yma dwi wedi bod yn wneud fel yr Eisteddfod a lot o bethau eraill. Dechrau drynodau heb bobl yn Tyddewi, ond mae'r Cymraeg wedi bod yn glos iawn i fi fel cysmingeni a beth o'n i eisiau wneud pan o'n i'n ferch ifanc yw cadw mynd y traddodiadau yn yr ardal hwn trwy Cymraeg. A dwi'n falch iawn, dwi wedi medru helpu hynny i ni gadw fe fynd yn Tyddewi a hefyd i bobl i ddysgu'r iaith achos wir maen nhw yn dda yn rhai o'r pethau maen nhw'n wneud. So dwi'n teimlo wrth ysddyfodi a ysgol a plant, dwi'n teimlo bod Cymraeg yn cael ei gadw yn part hwn o'r Sir Benfro a gobeithio bydd o hyd.